Gavana wa mbere wa kaunti ya Meru, Peter Munya, nainyiritie riitwa riawe rikethirwa riri ndebene kiri kithurano kia mwaka jwa 2027. Munya nonekete kumeneria Gavana Kawira akiuga kinya kethira namugwatire mbaru kiri kithurano kithiru, atamutuma gwita gutuma uthu na atongeria bangi ba Meru. Munya, uria ukwaragia kiri mambura ja mathiko nteere cia Kathiranga Central Imenti, noritie Gavana Kawira kwa gitio MCA, akiuga kinya bo ibari na mawirane jaria bekirire akari kenda baringirwa kura. Muthuri Muriuki no ukari kithuranone giki gatumenyithie nkuruki. Muthenya jwa narua, uria wari ngavana wa Meru Peter Munya neethiritwe aciumiritie na kwithirwa akiuga o kairi antu bakethwa bena nkanja ati we na gitite igamba ithurano twitite, akithwa agicokera ndene ya kaunti ya Meru nikenda kuromba giti kia ungavana. Peter Munya aritie mantu jaja kiri kiatho kia kuringira Samuel Kabiti nteere cia Kathiranga. Timana na antu bambira, "Uyu uthukirie waya kuya kuromba kura." Ndi tutithira twina thina ii nini. Na buni uma, ndarere kuya kuromba. Igiita ria kwira riathengera. Kea twithire twarie. Ni sawa sawa? Antikwenda kwaria iu mono. Kwigua antu bakiuga kwina kiriro. Ntikwenda kuumirira nau mono nontu igiita riu ritiraita atia? Ritati. Lakini nkwenda gwakija nke. Ambwiri kuria, ambwiri ntubwiri kuo uu. Ntikwenda kwitha buthwani, nganga. Buthwani naumba kuria ngaita mantune yangi ringi, hapana. Indi mbitite yamba. Ririkana na ntuku inkai, nthii ugita kamuunda njirene, ukaande mpempe, uciikire fertilizer, antu bakea begita atia? Betega bakiuragia. Wenda miaka 10, indi wenda burikura milele na milele, ringithia maisha jai ja antu. Kwou waziri, ngwitikia uringithirie maisha ja antu, nikio giutuma uigua inya narua akiuga, bongwa batiuritue, bakorwa ibakwenda na ibagwetere. Indi amwe na bubu, auga untu bubu butiumba utuma antu baria beutongete kagita gaka baremwa gwita ngugi. Iu ti excuse ya baria baiku baria uturitira ngugi thaa ii. Na ibu tutiendaa kwaria yo mono, ntienda antu baambiriria kulegeza kazi wakiogopa hiyo wakati. Ibu tumendaa kurekareka nayo mono. Riria baria bathuri thaa ii, itukwenda kwona ngugi ciao, ciao. Nontu igiita ringi riria tiari riacoka ringi, kana riacoka. Thina iria rio inene ka twina uciendi bubwingi, ubinafsi. Bubai bwitawa ubinafsi na Kiswahili. Wathurwa wi aitara ukailela yaku zaidi, wacienda zaidi, ukoona baria baitire atia? Tia tukua yaku ukailela, nontu kinya wina mahitaji yaku. Hiyo ni lazima. Lakini ukaona ingwe ya antu wina i, winio uritira ngui iria ikwendeka, nontu ni haki yoo, na ibu bakwete ngui. Wethirwa utikwenda kuritira antu ngui, tafadhali wachwa kura cia antu. Thina iria iri Kenya na Meru County ni imwe aki. Na tugwete Bibilia na gachiu. Bibilia tugwete muthenya, gachiu i. Na Waswahili nabo baugaga, "Kumulikaye mchana, usiku atafanya nini? Atakuchoma." Nandi tukomba kwathurana kanisa, tukamiheshima riria ibwirite kuewa i Murungu, tukaa mathabau gitio. Tukarungama rutere rumwe, kwi mwanasiasa ukarungama rutere rwa siasa, kia wi bishop ukarungama rutere rwa kanisa. Ati tweta bwega? Kuringana na Munya, arigwa na akarire nthi ya ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, amwakirira. Ntuku cia mbere, riria mofisi ndabwithirie, ukethira ni kuririkana bwa ndabwithitie courtesy call, na ndaita ndarangia nwe na ndamwaya maoni ya buria nkuthwania. Ndamwakirira, riria ndari akio, ntu ndari ngavana, riita riakwa. Na twaraniria na kuthwania na iburu ndamwirire. Na kinya thaa ii mbua ona news akaririkana. Uu ndamwirire, untu ndamwirire nerie kwona buria akumbia kwatanira, kutatua thina iria inacio na MCA, kenda kaunti umba gwita na njira injega. Nontu buu buria kirira kimwe ki ndamwaya. Kwou ndi mutongeria o Meru na mukirira na mukuru o Njuri, nkumwira, nau i njira ya buria aumbikia kutirimana na MCA bakariria. Na kinya baichumia uchwa antu bangi baome. Utiri baome babatethia. Ibongo bakwendeka tu. Nontu indi bakethira bari utethua thaa ii na bakarite nthi na antu bangi baingi mono, bakethira batethekete. Thaa ii bongo baicokere bongwa, bone buria bakara nthi, baranirie, bone buria batatua thina iu. Kenda MCA aumba kurita ngugi iria yawe na ngavana. Ona kinya kethira namuringire kura, arauga giki tio gitumi gia utuma batonya ndwene. Ithui tukwaririe tukauga ngavana nainianirie akare nthi na antu baa, tugwe heshima na inya. Na tutikuwa na madharau, hapana, tutina madharau na yeye. Tulimchagua. Kinya niwe twendaringire kura. Uu niwe ndaringire, kwenda kuitha, ikiro kwa niwe ndaringire. Ruga kwenda muringaira mutemera rubanji wita ndwene. Ndwete na sababu. Na kare nthi, ethira atikumbukanira nthi nacio ya akuru, na kinya ekuru, kinya ekuru igwatanaithia mono acio ibanona. So, twina thina, aba, ndina thina imbi uni. Na Reverend bundombere. Akwi makosa kuuga kanisa ino ndomberwa. Na ndi ndina thina. Gwatuika ngwitwa obicine ya thirikari, nkengoja iri ntina thina, ata mbuba kuuga ntina thina. Kauga ndina thina. Sawa sawa? Tia tukua bwithie wengwa ngavana na bwithie. Riu mwenewe, ngwire we kwita atia, utethia ki kwa identify, kumenya ingwe iriku, kumenya ibarabara iriku, ngwira ya MCA. Nontu kinya wakithurwa, ti antu bataya kura, bathura bai mwaya ngwi, ngavana niwe yawe. Na nikenda kiroto giocoka kitini kia ngavana kari ikinyanira, augite nandi, augite akethwa agiukire kiama gia PNU kairi, nikenda kigwata inya. Na kiama kiu kio nkaromba kio kura cia 2027. Na ibu untu ngukithuranira. Ati ni nkaki, ketha kina bangi bakuromba nakio, ndene Kenya yonthe. Ndene Kenya yonthe. Nontu kiama ti personal property. Uni ketha ndi candidate na ndi mutongeria, na bangi baketha baikuo babaingi bara bakaromba. Nkiripotera Buri Juma, mbita Muthuri Muriuki.